Abih bang mĕt wa, ih nao ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yit lê, lơ 3 blan 9 thŭn 2025 anai. Yua anŭn kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê abih bang tŭm klum mơnuih lŏn ala brơi ta ƀuh klă, pă hơdip, pă tơnao, pă tơdŏ, ƀu ƀăng ôh lŏn čar kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi hơdră kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê anai yua dah lu mơnuih mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih tơlơi pơmĭn Yuan wơ̆t tơlơi pơmĭn đa čri pê ƀuôn sang Đêga tơm sĕ mơ̆. Hiư̆m pă tơmĭn lă ta nao ƀuôn sang čar Mi yơh mơdrŏng. Laih dơ̆ng thâo đĭ biar mă klă. Laih dơ̆ng mơak mơai anăm čar Mi ƀu hmâo hơget ôh. Samơ̆ ta pơmĭn mơ̆ng thŭn anai, hiư̆m pă ta ƀuh. Ră anai lĕ rĭm mơnuih tŭ čar Mi ƀing kơpul Yuan, laih wơ̆t ƀing Đêga ta ƀing hmâo tơlơi soh. Ƀing ngă djơ̆ tơlơi phiăn Mi ôh, ră anai ñu tơ huĭ tơ rŭng răng mơ̆ kơ tơlơi hơdră. Tổng thống Donald Trump ñu tơ mă bruă kiăng trục xuất abih đuaĭ glaĭ. Pă anih mơ̆ng pă ñu rai ñu čơkriă anŭn. Anŭn yơh mơ̆ng tơlơi glaĭ hăng tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yit lê anai hiư̆m pă lu ayŏng adơi ƀuôn sang tơña kơ bruă. Hiư̆m pă tơdah ñu biă glaĭ či ƀai lŏn ala ñu hmâo tơlơi hơdip. Anŭn ƀă. Anŭn kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê anai abih bang bruă mơ̆ng lĕ glaĭ lu mơnuih, lu mơnuih glaĭ. Mơ̆ng anŭn yơh lŏn čar Việt Nam ñu hmâo kơđan cộng sản anŭn. Thậm chí nước Mỹ lĕ ră anai kơ ñu kra ñu ƀuăn krơ̆ng kra pơ lŏn čar ƀai soh tơlơi phiăn, lŏn čar ƀai tŭ juă tơlơi đaŏ ñu čŭp kra. Anŭn ƀă. Anŭn đa lu ayŏng adơi hiư̆m pơ glaĭ. Ƀing ră dŏ čar Mi đa 30 thŭn, đa 50 thŭn laih, đa 70 thŭn, 80 thŭn. Hiư̆m pă ƀing gơ̆ glaĭ lĕ, ƀing gơ̆ ngă bruă kơ čar Mi, laih dơ̆ng ngă khan Mi, đa kon lai anai dih yơh. Ñu lĕ ƀu dưi glaĭ ôh, ƀing ih ruai mă. Anŭn lĕ kơmơi kơ mĕt wa. Anŭn mơi bơni abih bang ih, ƀing ih hmâo bình luận, hmâo tơña kơ bruă anŭn sa tơlơi yôm, yua dah abih bang bruă anŭn lĕ mơi pơhiăp, mơi ră ruai, mơi hmâo hrăm ar, laih dơ̆ng hmâo tơlơi video. Brơi ih ƀuh lăng klă hơdră Tổng thống Donald Trump anai ñu mă bruă. Djơ̆ mơ̆ tui ih lĕ ƀôdah djơ̆ mơ̆ mơi ră ruai kơmơi đôč. Anŭn mơi brơi ih lăng sa video, màn hình tơlơi anai, mĕt wa. Ih ƀuh kơ tơlơi bruă mă anai. Mơ̆ sĭt anŭn mơ̆. Lại không thể tìm thấy cho mình một hướng đi rõ ràng về vấn đề di trú. Điều này càng trở nên cấp bách hơn khi những chiến dịch bắt giữ và trục xuất của ông Trump trở thành hiện thực trong những tháng qua. Với những người lao động Việt ở Mỹ thì giấc mơ về cuộc sống Mỹ ngày càng trở nên khắc nghiệt khi lương không đủ sống mà giá cả tất cả đều tăng. Họ phải gồng mình bằng những công việc làm thêm và không có thời gian. AP Discovery xin gửi đến quý vị hai nội dung sau đây. Một là người Việt ở Mỹ quá hạn thị thực từng phạm tội lo lắng sốt vó với chính sách bắt giữ của Trump. Hai là người lao động Việt nghèo và cái giá của giấc mơ Mỹ. Sau đây là nội dung chi tiết. Người Việt ở Mỹ quá hạn thị thực từng phạm tội lo lắng sốt vó với chính sách bắt giữ của Trump. Người Việt ở Mỹ quá hạn thị thực hoặc thường trú nhân Việt Nam từng phạm tội, trong đó có con lai Mỹ Việt đang lo lắng về sẽ bị trục xuất về Việt Nam theo chính sách di dân cứng rắn mà Tổng thống Donald Trump từng tuyên bố. Cơ quan thực thi di trú và hải quan Mỹ ICE đã cho họ thực hiện hơn 5.000 vụ bắt người nhập cư trái phép trong khoảng một tuần. Các vụ bắt giữ chủ yếu diễn ra trên đường phố hay bên ngoài các trung tâm mua sắm, nhắm vào những người nhập cư bất hợp pháp mà các đặc vụ ICE bắt gặp. Thay vì tiến hành các đợt vây giáp quy mô lớn vào nhà máy, trang trại mà người nhập cư thường làm việc. Theo các nhà nhân khẩu học và chuyên gia, khoảng 14 triệu người nhập cư không giấy tờ đang Yua anŭn yơh, ih ƀuh kơ tơlơi hơdră hăng tơlơi mơi mơdah anai. Ƀu hmâo ƀiă mơnuih ôh, kơ tơlơi ñu mă anŭn tui sui sui. Lăm hơtuan lĕ ñu mă 5.000 kŏ mơnuih. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu hmâo 4 triệu người nhập cư bất hợp pháp ƀu hmâo hrăm ar. Anŭn tơlăng 4 triệu người anai, ñu mă trục xuất abih bang hiư̆m pă ta ƀuh lŏn čar Việt Nam. Anŭn yơh. Việt Nam hiư̆m pă. Tui hăng tơdah ñu hơngah công dân kơ ñu pô, hiư̆m pă lĕ ñu hmâo ký kết ƀôn krong laih ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng čar Mi lĕ ñu ƀu hmâo jum mơnuih nanao. Ñu kăn tơbrơi mơnuih rơngiao dŏ lŏn čar nanao lơi. Kơnơ̆ng djai dih, djai mơ̆ng anai pơ anăp anŭn arăng brơi ăt mă glaĭ mơ̆ kơlang sĕ hăng nanao djai sang đôč mơ̆ dua. Anŭn mơ̆n tơm tăn hăng tơlơi yit lê abih bang mĕt wa khŏm ƀuôn sang. Ană čing črê đe pơhna ta dŏ čar Mi, anăm pơmĭn ôh. Lŏn čar Mi lĕ lŏn čar pô mơ̆. Čar Mi lĕ ih nao mă bruă đôč mĕt wa ayŏng adơi ah. Ƀing ih nao prăk, nao đung bruă, nao pơdah bruă kơ tơlơi ngă sat, kiăng pơkra. Anih nao, Yuan pia, đi, anih đấu tranh. Tơpul anih Mi, tơpul anih nao hrăm hră đôč, ƀu djơ̆ anih sang anŏ ta. Anih sang anŏ ta lĕ ƀơi anih lŏn čar Đêga ta dih mĕt wa. Hrơi tơm brơi blan dih ta dŏ jrôk jơlan. Ta lĕ weh mơi ƀu djơ̆ mơi hmâo quốc tịch Mi laih, hră mơar laih, thẻ xanh laih, mơi hŏk mơak yơh. Mơi ƀu djơ̆ mơnuih Việt Nam, Việt Nam ai ñu, ñu ƀing Đêga ta djai hơdip ai ñu yơh, ƀu djơ̆ mơnuih ƀai. Anŭn hrơi anai, tơdah ƀing ih ƀu sa ai, ƀu sa jơlan gum gôp hăng tơlơi kŭ dăng ta ih ôh, laih dơ̆ng lŏn čar Đêga ta lĕ rơngot sot yơh kơ ƀing mơnuih ƀu thâo khăp ƀôn sang. Yua dah rơnŭk anai lĕ ƀuh yơh. Sui thun laih, ayŏng adơi plơi pla, met wa khŏm tŭ ta hiư̆m pă. Hmâo prăk, yua sai pơ dih sai pơ anai. Tăm či ƀu djru kơ ƀôn sang Đêga, tăp năng hmâo prăk ƀu ngă prăk kơđi čar ôh. Hmâo prăk anai čem kơ Yuan dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tăp năng tuh pơ kơ Yuan dơ̆ng, plư Yuan dŏ, bơnai Yuan dơ̆ng đa. Đa ngă pơ sang pơ kơ Yuan dơ̆ng. Tui anŭn, yua anŭn ta ƀuh tơlơi rơngot mơ̆n. Anŭn tơlơi anai hơdră, tơlơi Mi lĕ, ñu ngă hơdră anai huĭ pă mơ̆ng anai mơ̆ng pơanăp. Arăng trục xuất ƀu brư̆ wơ̆t ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng phara mơ̆n tơlơi anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video rup ƀơi lŏn anai dơ̆ng hăng tơlơi lĕ. Ih ƀing ih hmư̆ tơlơi Yuan hmư̆ klă đah pơñen, pih păng bruă hơdră. Ƀu hmâo lĕ đôč ôh, ƀing mơnuih nhập cư bất hợp pháp. Lĕ ƀing mơnuih nhập cư quá thời hạn. Ñu xử lý cái tình huống ñu ngă mă ƀu brư̆ yơh. Tơlơi mơ̆ng anai pơanăp. Anăm pơmĭn ôh lĕ nước Mi ñu hạ cánh an toàn ƀu ôh mơ̆n. Anai mơi brơi sem lăng tơlơi anai. Sống tại Mỹ. Con số này gồm những người không có tư cách pháp lý và những người đã được cấp giấy tờ tạm trú tại Mỹ, nhưng có nguy cơ bị tòa án hoặc chính quyền Trump thu hồi do từng phạm pháp. Đây là những nhóm mà ông Trump tuyên bố sẽ trục xuất càng sớm càng tốt ra khỏi Mỹ. Dù hàng triệu người nhập cư không nằm trong danh sách trên, nỗi lo âu vẫn xâm chiếm họ và ngày càng lớn lên bởi những tuyên bố cứng rắn từ Tổng thống cũng như các trợ lý hàng đầu của ông. Ngay cả trường học, nhà thờ và bệnh viện, nơi từ lâu được coi là cấm địa với các đặc vụ truy quét người nhập cư, giờ đây cũng bị biến thành mục tiêu sau thông báo gần đây từ Bộ An ninh Nội địa Mỹ rằng những địa điểm này không nằm ngoài quyền hạn của họ. Ông Cal Phan, luật sư về di trú ở văn phòng luật sư tại California, nhận định rằng khó mà trục xuất được tất cả di dân bất hợp pháp, nhưng ông cũng thừa nhận rằng có nguy cơ trục xuất sẽ xảy ra, đồng thời nhận định việc trục xuất cần ngân sách rất lớn và sự phối hợp nhịp nhàng của chính quyền các cấp từ liên bang, tiểu bang xuống đến thành phố. Ông giải thích, cơ quan công quyền của tiểu bang họ không làm việc với cơ quan liên bang về di trú ICE, cho nên chuyện lùng bắt di dân bất hợp pháp ở Mỹ sẽ không xảy ra. Nhưng chính quyền California sẽ cộng tác với chính quyền liên bang để bắt giữ những người bị kết tội bạo hành có hung khí. Một nhóm đối tượng, luật sư Cal Phan chỉ ra là dễ bị tổn thương nhất là con lai Mỹ Việt, mà ông cho rằng có khoảng 7 đến 8.000 người, mà trong đó có rất nhiều người tìm đến ông nhờ giúp đỡ và nhiều trường hợp ông cho biết là rất tội nghiệp. Theo lời giải thích của ông thì những người này lúc còn ở Việt Nam bị chính quyền và xã hội kỳ thị, không được học hành đầy đủ, khi qua Mỹ thì không nói được tiếng Mỹ rồi lỡ bước sa chân đi vào con đường phạm pháp. Và cũng chính vì quá khứ phạm pháp mà họ không thể nhập quốc tịch. Thêm nữa, chính quyền ông Trump trước đây từng yêu cầu Việt Nam phải nhận cả những người qua Mỹ trước năm 1995 phạm tội hình sự, nên họ càng trở thành đối tượng dễ bị trục xuất nhất. Bên cạnh nhóm con lai Mỹ Việt, những người Việt mà đa số là du học sinh ở quá hạn visa hoặc học xong chưa trở về Việt Nam sẽ là đối tượng bị trục xuất nếu chính quyền thực hiện chiến dịch lùng bắt. Ông cho rằng trên phố Bolsa ở Little Sài Gòn, nếu ở các quán ăn Việt Nam thì rất có thể thấy du học sinh làm việc. Ông nói và cho biết các du học sinh này khó mà trốn tránh suốt 4 năm tới vì ít nhất cũng một hai em trong một cửa hàng người Việt. Các em làm trong bếp hay phục vụ hay tính tiền, các em cần phải đi làm để kiếm sống. Rất nhiều du học sinh Việt Nam sang Mỹ phải đi làm vì cuộc sống mưu sinh với tấm bằng đại học Mỹ và không muốn gây sức ép kinh tế cho gia đình. Do giới chức California không phối hợp với chính quyền liên bang lùng bắt di dân bất hợp pháp, nên nguy cơ bị Anŭn tơlơi anai abih bang mơi mơđung kơ ih ƀuh klă thâo mơ̆n laih ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ƀôn sang. Ta ƀuh hơdră anai ƀuh ñu lĕ ruă ruai lu mơnuih Việt Nam, ƀing mơnuih đa ƀing ñit ñu Yuan yơh. Dŏ čar Mi, tơlơi hrăm hrăm ar đa lĕ dŏ gao hĭ hrăm ar đa lĕ huĭ hĭ kơ tơlơi anŭn kiăng hơdip čar Mi hlâo yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Kơnơ̆ng arăng tui ĕp hmâo, tui thâo abih bang hmâo. Ƀuh či ƀai mă čơrơ̆n đa dŏ amăng sang sĭ mơnia, đa sĭ kơphê, đa ngă tiêm neo, đa anai adih anŭn. Ñu dưi mă tlaih. Ha hrơi ƀu hmâo mă, ha thŭn, ha thŭn hmâo, dua thŭn, dua thŭn hmâo mă, pă thŭn ñu khŏm hmâo mă, ñu khŏm trục xuất. Kiăng arăng tơlơi phiăn Mi, ñu brơi kéo dài thời hạn kơ tơlơi truy quét ƀing mơnuih nhập cư bất hợp pháp anai. Anŭn kơ mơi abih bang mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui anai mơi dŏ lĕ lĕ jing mơi mơnuih hăng tơlơi đuaĭ čưh. Tơlơi yua kơ tơlơi tŭ juă yua kơ čăm ƀing lŏn ala hăng tơlơi đaŏ. Pơ kơ bruă ayŏng adơi dŏ hlâo adih anŭn hiư̆m pă ta mĭn brơi ih. thâo plih pran jua, thâo lŏ gŭ dăng ta pô, brơi ta mă bruă kơ ană ƀôn sang kiăng rơngai lŏn čar ta pô, laih dơ̆ng wơ̆t glaĭ lŏn ala ta pô mĕt wa. Bơni abih bang mông anai hlăm jih mông, mông anai mông dơ̆ng, mơi mluk đĭ kơ lă ră glai Jrai New Free. Tui ih ƀuh laih kơ mơi ră glai hmâo rup hmâo video. Ƀu djơ̆ mơi kơ pơhiăp, mơi kơ pơpŭ, tui hăng ih bình luận, laih dơ̆ng ih ră ruai kơ mơi lĕ ră ong tui trục xuất ôh, ƀing mơnuih tŭ mơmi sui thun laih. Anŭn ih hmư̆ ih tơlơi pơhiăp anai, jing hơdră tổng thống Donald Trump ñu mă bruă, kiăng tơlơi phiăn nước Mỹ, laih dơ̆ng ñu ƀu jum ôh mơnuih tuai, ñu kiăng kiă kriê hiam klă lŏn čar kơ ñu pô đôč. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang ta ƀar lŏn ala ih sum lăng. Kâo ih kah pha lu mơnuih thâo tơlơi video kơ mơi ră glai anai. Laih dơ̆ng bơni ta ƀar lŏn ala.